Deco, Party 19. Le pont brisé, la tempête était passée, laissant la campagne ensevelie sous de profondes neiges et recouverte de glace. Les routes restaient encore obstruées par endroits, et tout le village collaborait pour rouvrir les chemins principaux. Daniel s'était porté volontaire pour aider là où son camion pouvait accéder. Et bien sûr, Echo l'accompagnait. Le deuxième matin après la tempête, une rumeur courut. Le petit pont en bois au-dessus du ruisseau Slat aurait été fragilisé par les crues. Plusieurs habitants s'étaient réunis près du sentier, se demandant si la traversée était sûre. Des enfants, impatients, s'approchaient au trot du bord, testant la glace formée sur les rives. Daniel arriva avec Echo à ses côtés. Le chien ralentit aussitôt, fixant intensément le pont. Ses oreilles se rabattirent, son museau frémissant, son corps abaissé comme dans une posture d'alerte. Daniel sentit sa tension et fronça les sourcils. « Qu'y a-t-il, mon garçon ?» Un des villageois ricana. « Allons, il tiendra. »« Il tient toujours. » L'homme s'avança, ses pas craquant sur les planches gelées. Le bois grinça sous son poids, mais ne céda pas. Pourtant, Echo aboya sèchement, une fois puis encore, des avertissements courts, tranchants. Il tira sur la laisse, repoussant Daniel en arrière, refusant obstinément de l'approcher davantage. La petite foule s'immobilisa, troublée. Les yeux bleus d'Echo ne quittèrent pas le pont. Daniel, comprenant la gravité de son instinct, cria « Reculez !» Tout le monde hors du pont. L'homme protesta, mais obéit, reculant juste au moment où un craquement violent retentit. Une planche céda d'un coup, sa jambe passant à travers avant qu'il n'arrive à se dégager précipitamment. Des exclamations fusèrent. Le pont avait cédé, brisé pour de bon. Un silence tendu s'abattit. Tous fixèrent d'abord le vide béant, puis les aboiements en écho du chiot. Echo restait campé, la poitrine qui se soulevait encore, la queue raide, défiant quiconque de douter de son avertissement. L'homme sauvé secoua la tête, encore bouleversé. « Sans ton chien, je serais tombé dans le ruisseau. » Daniel passa la main sur l'encolure solide de son compagnon, partagée entre le soulagement et la fierté. « Il l'a su avant nous, » dit-il doucement. Le soir même, l'histoire de l'alerte d'Echo s'était répandue dans tout le village. Des enfants vinrent coller leur nez contre la clôture de Daniel pour l'apercevoir, des étoiles dans les yeux. Pour eux, Echo n'était plus seulement un chien. Il était devenu le protecteur de leur petit monde. Assis sur le porche, Daniel lui gratta l'oreille. « Tu n'es plus seulement mon gardien, Echo. Tu es aussi le leur. » Echo s'adossa calmement à sa main, son regard fixé sur les champs d'hiver silencieux. Dans ses yeux brillait une certitude. Il n'était plus en devenir. Il était déjà. S'il vous plaît, partagez cette vidéo puis abonnez pour les restes épisodes. Merci.